Recuerda tu verdadero valor. No te subestimes nunca. No te menosprecies. Estás en el camino correcto. En la mente universal no existen los errores, solo el movimiento, los cambios y el aprendizaje. Sigamos con esta verdad. Repite conmigo. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo me brinda cada instante de mi preciosa vida. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Soy quien se llena de suerte. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Ahora, para quien también disfruta de escuchar a otros, siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias.
Tú eres quien recibe buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Vos sos quien recibís buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibís buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias. Repite conmigo. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias.
Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien recibe buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante
de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibís buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibís
buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibís buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias
tras buenas noticias, tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibís buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Aprenda a vivir en esta vibración, a la vibración de la expectación. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas
buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias.
Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias
tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas
buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos recibís buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Tú eres quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos sos quien recibe buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Eres quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Vos sos quien agradece por el amor incondicional y el apoyo que el universo te brinda cada instante de tu preciosa vida. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias.
Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias.
Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Recibes buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Siempre recibes buenas noticias y esperas buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Vos siempre recibís buenas noticias y esperás buenas noticias. Siempre recibo buenas noticias y espero buenas noticias. Estás recibiendo buenas noticias tras buenas noticias tras buenas noticias. Estoy recibiendo buenas noticias
tras buenas noticias, tras buenas noticias. Recibes buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Yo soy quien está recibiendo buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Aprenda a vivir en esta vibración, a la vibración de la expectación y del entender que todo nuestro mundo está bien. Y recibamos buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias, tras buenas noticias. Dios te bendiga. Amén. Namaste. Gracias. Te amo.